Ug karon saon man pagdakop sa manok ato sang patuhakon. Oh. Wala na, hinihinay nagsulod. Musulod na sila, no? Oh, hinihinay na sila sulod dito sa atong kampo. Sige, sulod lang mo. Sulod mo tanan, ha? Sulod mo tanan. Nyara, wala pa na. Wala pa. Wala pa na. Kaysa ka makabuhi. Og karon ni sulod na siya. Oh, nisulod na sila, no? Apil lang dako, ayawan po na. Luya, oy. O ate ka sibog dito sulod eh. Sibog ta sulod, ako ray kuan. Naam ka kada sulod ko, dili na sila mo sulod kay mahadlok na sila. Nabalik ko lagi. Nulod na sa tanan, oh, mga classmate. Bican mo lalog sulod.